Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rimei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 9, karian 32 khou rui 38. Jisu rui latsa thay makmeipu ta tigaymei. Kaniw tei tadat kan khou, ravsic gunmei latsa thay makmeipu ganv khat ta Jisu daeng khou phungc guang the. Kumna ravsic ta tei nthau galou ti khou, latsa thay mak bammeipu tei sa dat the. Khoutei meic kangdai tei charynna sa the, Israel khou mi kumhmei howzat mak ge. Tiki Pharisimei nunc rui sa khwan e, Ravsic guay tuang kaipouc ngamv khou rui kamei rui ravsic nunc ta nthau pat tu de. Mi ta Jisu rui kaidai guay khatni nam guay khou tat liklou lana, kaniw tuang synagogue guay khou nchamlou lana, guangcdic tuang gaychamv tiilou khwan e. Khatni ravpuat akhatni nnawmei kathuic ta tigaylou khwan e. Kamei rui meic kangdai ta tei how pwkhou, kaniw ta zauzian the, kalam thu gaengloumei makmei lauziu nunc kumna kaniw ryanra the khatni ramh swlou khang thay mak khe. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, Lau tai khang thu gay e, tiki tai nimei thu rav e. Kumpui zaeng rui lau kaipouc khou katuang lau tai nimei nunc ndiulou khang nai o. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Lau tai khang thu gay e, tiki tai nimei thu rav e. Kumpui zaeng rui lau kaipouc khou katuang lau tai nimei nunc ndiulou khang nai o. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu. Aniu guay rui nziandiangmei Reverend Father Stan Swamy, kamei hei dalau nungc mbaanv panty patlouna kamei tat kan the. Kamei ruina tribal right activist swna kamei ruina tingkum 50 bu hei father swna Ravguangc tuang lakpu khou nchumhmei latzan phang khang talou e. Theikum tei October tingchak 9, 2020 khou katei hei Ranchi khou rui nim kan the. Hei tangv tei kangkai khou louna kamei rui ryanra sina katuang ravpuat naimei khou tei zausin chuyna zauclou makna kamei ryanra sina bam khwan e. Heikumna kamei ruina nchumhmei tuang latzan meic nunc khou ryanra ryanriu bammei nunc, Jharkhand khou bammei nunc guay khang kamei ruina talou khwan e. Heikumna talou nina, taanc gaylou nina taanc bam, kamei ruina taanc bam khwan sini maansei zauczihmei guay ruina katei hei guangna sw kasi kan the. Kumna khwan sini Ravguangc tuang lakpu khou thu tai nimei hei Ravguangc ruina diu guang dat puni. Heikumna aniu ruina nei bam dat dat khou ringhpouc khou Bishop Oscar Romero tei hei swluaimei ganv khou, kamaansei nunc El Salvadormei maansei nunc ruina gay taanv taanc diu khang kamei ruina inspire swloumei ganv khou, kamei ruina salou dumei lat, ai rui thei kaimei ganv khou azei khatni abumaengc hei El Salvador maansei nunc khou thau dat puni twna salou kumna, mei tuang Father Stan Swamy ni Jharkhand khou Ranchi khou bammei maansei kaguay khou tei thau kaniw khang katuang bumaengc, katuang taanv tei taanc chuimei maansei Ravguangc rui katuang lakpu khou diulou diu khang aniu ni nei khou, asei aniu guay tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Saint Maria Goretti twna sa e. Saint Maria Goretti hei kamei hei alauna swna Ravguangc tuang lakpu khou talou nimeipui, nthanna lung nimeipui, Jisu Khrista khang rui kapumc kadu kalou ni the twna bammeipui khwan e. Kum bam khwan sini, simei gay makmei guang ariulou nangna katei hei gay makmei ruina swluai kan the. Kum bam khwan sini, kamei tuang latryan, kamei rui taloumei guay tei aniu ningtow bam e. Kamei hei Italy khou pualou khwan e, 1902 khou. Kum bam khwan sini, kamei hei tingkum 11 na de kamei hei theihmei ganv khou hei. Kumna kata saluaimeipu Alexander sameipu hei tingkum 27 jail khou bam khwan e. Bamreymei tingkum kathumh khou tei kamei lunghlaic mak ge tiki, kamang khou Maria Goretti rui mun sinna guang bi ganv khou kamei lunghlaic kan e. Maria Goretti hei nthanna kapumc khatni kalung kadu hei Ravguangc khang the twna kaloumei pui e. Kummei zaeng khou ruina simei gay makmei tuang mbaanv chwn ruina kata hei kahilou mak khang kamei hei ngaek ge. Maria Goretti kummei aniu kandih khou, aniu tuang state khou, aniu lungc bammei bam khou mpeyna nai e. Thowkumhmei ruina Ravguangc khang rui kapumc kadu hei thanna lung ni the twna karam karamna bam e tiki, maansei gaanvsaekc simei gay makmei maansei ruina sw kasina, ganv khat pum tei hei sw kasina, namphu namla khou sw kasi bammei mpeyna nai e. Heikum bi zaeng khou ruina sexually abused sw bammei, domestic, mei ta aniu nam khou, mei tei aniu kandih khou taanv taanvna chabuan swna sw bammei, ntumei ganv khat khatni gaymei ganv khat ta hei maansei guay rui zauczih sw kasi sw nimei kaguay ta hei Ravguangc ruina ganclou zaylouna katuang bumaengh rui titatloumei sw diu khang khatni Saint Maria Goretti rui ni huayney khaloumei sw diu khang aniu kalum khou aniu ruina sei tuang gaychamv hei zaudat zaudat bi ganv khou hei mpeyna laatowmei nai e. Jisu Khrista ruina ravsic gutmeipu ta ni thau ganhmei tuang tei aniu guay ruina kinglou kan the. Tabui cho tiki, maansei nunc guay ruina charynna hala lana Israel khou mi kummei how zat mak ge. Tabui cho tiki, kanu kuan chu makmei, lasa thay makmei ravsic gutmeipu ta Jisu ruina tigaylou tipi zaeng khou rui e. Heikumna aniu kandih khou simei gay makmei ravsic ruina padik bammei guay ta Jisu Khrista rui thau ganclou diu. Heikumna aniu tuang laupuk khou charynmei tuang taanv gayna nai bammei khou hei Ravguangc ruina katuang amu khatni sister nunc guay khatni lungning daihmei ntumei gaymei na nunc guay hei katuang laupuk khou taanv swna taanv di khang katiulouna kuakloumei le nzianmei le Ravguangc latkaeng ta nzianmei ruina padikna mei tuang mission tuang taanv hei mpeyna nai e. Aniu kailuangc khou khatni aniu nam khou nthanna lung khang twmei tuang lungning ta tiiloumei sw diu. Heikumna mi tuang mission khang rui lungning daihmei kaikhunc puipu nunc guay ni taanv suina taanv bammei kaguay, sandui sanpa ruina sangkuam bammei, kaniw ravsuai khou rui sangkuam bammei, latsa khou rui sangkuam bammei kaguay ta ni Ravguangc rui zauzian gaymei, lungning gaymei, akhatni lwm gaymei, rigunmei tei tii padikloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.